Tunia hi episode 14 ini ngai diu ahi. Seo Woo Man hi Min Jung in kei thepmo ji ahi tin, ama le ama thepmo akichan in, ama jong achuti kah jeng tan, Kang Hwa in jong a-im thei tapon, amanu hi Yuri ahi ti aseipeh in ahile, Min Jung in ipi kasei e tin alungdong kei jin. Kang Hwa in Seo Woo nu tahtah Yuri chu ahin, ama hi hung thah hin doh kit ahi tin aseidoh peh tai. Alangkhat a Yuri jong jan imu thei louvin akap khovah kei je. Min Jung jong kot akikhah cha kheh in, Yuri lim chu aveve jingin, pam langa Kang Hwa in kot asuhsuh vang hin ahon peh pon. Kang Hwa in jong upai anei pon, ama jong kot mai a chun atou khovah kei jin. Jingkah hin achanu ahung kithoudoh in, a room a pat in ahung potdoh in ahile, Kang Hwa in apom got na ahile, Min Jung ahung potdoh in akitho hitam atin, Kang Hwa chu houpi louvin achanu chu bathroom a apui jin, asutheng in, ama hin acha tahtah banga angailut ahi. Kang Hwa hi ahoupi pon ahile, Kang Hwa in akham in, ahivangin adonbut deh poi. A room a atou thim chah khen Kang Hwa gachen, kasei vanga chu natahsan lou hi kahe e atin, Min Jung in nasei vang hin katahsan mong mong poi. Nangin jong phatah in gelin iti hithei mong mong ding ham, athi khat chu iti hung hin doh kit thei ding ham. Tot deh duh hih in atin ahile, Kang Hwa in ipi bola katot deh duh ding ham atin, Min Jung in tuchung hi naphatmona pen hitante, ipi sei jongle chun katahsan mong mong poi ati thotho vin. Kang Hwa in achuti ahile ibola chubanga kap nahi ham atin ahile, Min Jung in chutile nathusei chu adih e ti taute, achuti ahile ipi bola tua hi neiseipeh pan ham atin, Kang Hwa in phat sot tah jouva mi toh nahung kihou thei a, kipah tah a naum jeh a kahin seipeh ngam lou nahi ati tai. Gollhang lhagao pu chun Geun Sang nung hi ajui jui nalai jin, atou le atouvin ahile, Geun Sang hin amu dan dan in, ipi bola kanung najui jui nalai ham atin, khatpa hin neimu thei ham tin alungdong kei jin, Geun Sang in vei langa naum hei, kajet langa naum ham tin akihei lele in ahile, khatpa hin amu thei lou ahi chu ahin hedoh tan. Geun Sang in kei Christian kahin, thilha hi katahsan pon. Ahivangin themkhat vang katahsan e tin ama le ama chu akihouvin. Ibola Yuri in eiseipeh khoh khoh ham atin, chuphat in khatpa hin thuduh dah nahipoi tin adalha tai. Min Jung akigel gel na lamin anatoh ding chu ana heimil tan. Geun Sang in ibola malcha tampi nalhah ham atin ahile, Hyun Jung in ahin geldoh in. Geun Sang in Yuri jeh a hitia um nahi ham atin, Hyun Jung in ibola Yuri min naphah popo ahile nakhuisat ji ham atin, Geun Sang in nang joh chu ama jeh a khuisa sa jeng nahi, Yuri ding hi kagel ahile kalung akhamin nopmo jong kasan. Kithopi nom lheh vang hin ahahsa bat jengin, jeh a hi kei jong khuisa sa jeng kahi. Kang Hwa toh kalunggel lhon akibang chan in ama jong akhuisa sa jenge atin ahile, Hyun Jung in ibola Yuri hi eiho koma ana kisel go ham ti hi kahedoh tai atin, gangchal in a apron chu asut in dukan ana ngah in atin ama jong alheidoh tai. Yuri nu hin Seo Woo aman jeh chun apa hi aphoh tan ahile, apa hin chamcha khat bou kadalhah kah ahi bouve atin, anu hin janlhah a chuba thilsoh khat aume ti kaginmo pehpeh atin ahile, apa hin Kang Hwa jinu in ipi asei am atin, anu hin pickup helper nun acha mansah chu ipi asei ding ham, nangol momo nge tin ajipa chu aphoh tai. Yuri koma agachen Hyun Jung ahung e agatin, Yuri jong agachedoh in ahile Hyun Jung hi gari hoitah khat toh ana ngah in, Yuri chu alungdong in, hiche hi ipi ham, hoiya nahin lah ham atin ahile Hyun Jung in kavadoh ding ahi atin, anaonu koma chun abag le asangkhol hin choipeh atin, anaonun ahung pin alheilut jel tan. Amani jong car a chun alut lhon in Hyun Jung in inop nopna iva ding ahi ati tai. Gal a pat hin anu le anaonun aven akipah kei lhon e. Hyun Jung in Yuri hi drive a apui jin, Yuri jong hi akipah kei jin, Yuri phat sot tah aman talou ding ahet jeh a hi akipapa na ding abol ahi. Muntin a hin apui jin akichippi in athanop nopna dinga hi abol ahi. Min jong chedoh talouvin in a chun achanu akichippi in akigel gel in banga a family photo kitah pen chu aveve jing e. Doctor Jang hi Kang Hwa koma agachen surgery ding thu agasei jin ahile Kang Hwa in bolpong kate ati thotho vin. Doctor Jang in ipi jeh inem atin Kang Hwa in kabol lou ding ahi ati kit tan. Chuphat in Doctor Jang in ibola operation bol ding nanop lou ham, counseling bol la khoh nasa pon. Operation bol thei lou doctor khat na hin ding nati ham atin ahile Kang Hwa in kabol ding jongle ol in bol nang kate atin Doctor Jang in nang le nang hiti hin ki-eng bol hih in ati tai. Yuri teni jong mun khat a kichol lhon in nomtah in akihoulim lhon e. Hyun Jung in kum 5 sunga hi kei jong nei umpipi jing ham ati in ahile, Yuri in henge hitia hi nakoma katuhchah khe nahi. Ken ka birthday nikho kakiheimil jongle nangin nana geldoh ji nalai ji ati in. Hyun Jung in nei dalhah jou chun tah jong katahsan thei pon. Chomkhat a dinga potdoh dan in kagel in. Ahin chomkhat jouvin kahin mu kit talou ding ti kahin geldoh e. Chuphat chun bu jong kana thei pon, imu jong ka imu thei pon. Kakaka nan kamit apom liu jingin. Chomkhat jouvin kagilkel kahin kihedoh e atin ahile, Yuri chu anui jakei jin, Hyun Jung in. Phat nin bu kakineh in kachapa kakivet tup tan. Ol ol in nang kahin heimil cheh cheh in, na birthday jong hi nang kaheimil nom lou jeh a kamanpi ji nahi bouve. Nang ding kagel ahile nopmo kasa jin. Chu jouse chu abona nahet soh kei chu na ati in ahile Yuri in. Nei heimil kigot ji chu kagel ahile nopmo kasan, nei heimil khah diu chu kakichat pen ahi. Kei jeh in akoi jouse hi nagenthei soh kei uvin. Hijeh chun ken jong nopmo kasa e ati in Hyun Jung in. Kang Hwa in dammona anei khu nahet chu na ati in ahile Yuri in. Henge phat seh a kana umpi jin kahe in tunaicha a hospital a probation a um e ti hi kahin hedoh pan in. Kei jeh a hitia khu um ahi in kei mo ahi, alungthim jong kasuna vale ati in akiphalam kei jin ahile. Hyun Jung in hiche chu nang mo iti hithei ding ham, aumdan hi nathi kit nom lou toh akilou ve ati in Yuri in. Kang Hwa hinkho hi kasugenthei bep e ati tai. Kang Hwa hinla lhagao in ei umpi ham ti in kicha kei jin akihei lele in. Ajinu hin hoilai eidalhah mang kei hidiu tin alungdong kei jin. Visiting card kikoi ho chu ave tan ahile, Saman nu number chu ahin mudoh tai. Chuphat in aman jong Saman nu chu phone abol in, restaurant a chun hung in tin akou tan ahile, Saman nu jong chun koi hija tin alungdong kei ji. Min Jung hi alunggim val in akigel gel in, Yuri hi atahtah ahi dem ati in, a in lang uva chun aga lhei jal tan ahile, Yuri te in mai a hin Yuri le Hyun Jung ana umchat lhon in ahile, chuphat in ama jong hi akisel in, aumchat lhon chu agal vet vet tan. Yuri holoi jong hin neh ding aki order uvin ahile, ahung lhung chet in, amahon jong neh ding chu akichoi uvin, insunga chun alut tauvin ahile, Min Jung hi ol ol in ache in, a gate mai uva chun aga ding in, a name plate kitah u chu avet na ahile, Yuri min akijih chu ahin mudoh tan. Chua pat a Yuri tahtah ahi ti chu ahin hedoh tan ahile, lhaset toh apohnat toh akop in ama jong achedoh tai. Yuri te in kol le Hyun Jung kipah tah in nehthei order akibol u chu anekhom uvin adonkhom tauve. Hyun Jung in kaboi ji val a le kahung khah ji lou ahi ati na ahile, Yuri nu hin, Yuri geldoh kha uvin ate tia nahung ji lou ahi bouve. Kahet lou ding nahisah ham tin adai jin apa hin, tuni tabang nikho hung lhun ding katahsan poi tin alhiso in ahile, anu hin chapang bangin hitichun um hih in tin alhem in, amaho jong noptah in akihoulim uvin akipah thei lheh jeng uve. Hyun Jung in ipi hile lim kilau te ati in amaho jong selfie akilakhom tauve. Jan lang thim hin Kang Hwa jong a in a akile in ahile, lampi a hin Min Jung toh akisuto lhon in, Kang Hwa jong sei ding ahepon akoma chun aga mo din in ahile, Min Jung in alhaset toh apohnat toh chun ahile, thu jong ima sei louvin, Kang Hwa op chu achun in ama jong amo ka den tan ahile, Kang Hwa in jong sei ding ahepon amo din den jeng tai. Saman nu hi Geun Sang in akou jin restaurant langa agache in ahile, gollhang lhagao pa chu amu phat hin, aman jong aman in asunga chun akailut tan. Geun Sang in avet na ahile la amu pon, nakhut a chu ipi um ham ati in, Saman nu in, tulai ipi nabol kha a, thilha in nanung ajui lele ham ati in ahile, Geun Sang chun thilha natim ati in akicha kei jin, Saman nu in khatpa chu amanchah khe tan. Chuphat in Geun Sang in ajinu chu phone abol in, hoiya um nahim ati vang hin aphone chu alahpeh poi. Amaho jong ahung toukhom tauvin Saman nu in, kum 5 sunga Yuri in naumpiu thu hi nana ja am ati in ahile, Geun Sang in abul chun kana hedoh poi. Ahimhima nakoma chu mi lhagao umdan ham, ibola amapa hin hitia hi eibol ham ahilou ahile, fake document eijihpeh in tia kajihpeh lou jeh ham ati in, khatpa hin chujeh chu ahipoi ati in ahile, Saman nu in ahilouleh ibola anung najui lele ham ati in, khatpa hin amapa hin thil khat eibolpeh thei ahi ati in, Saman nu in khatpa thusei chu aseipeh in, khatpa hin kanu koma kei le kei kithat kahipoi ti eiseipeh le kanop ahi, hichepa hin kakitha lou ahi jong ahesoh kei je ati in, Yun Sang in ipi asei ham nei seipeh loi in tin alung theh kei tai. Min Jung a room a atou cha khen ahile, Kang Hwa aga che in, Min Jung in, mingol bangin ken la amanu hi kana ngailu kei je atin ahile, Kang Hwa in achuti ahipoi, hiti chun sei hih in atin, Min Jung in, So Woo nu toh akilo jeh chun kana lung theh kei jin. Ahet ahile atil abul a pat a chu nei seipeh ding hi chu la atin. Kang Hwa in kipah tah a na um jeh a chu kaseipeh ngam lou nahi atin ahile Min Jung in, kei kipana ding nagel khoh masanga chu nanga ding nakigel khoh thei lou ham, nang jong hi aboi nahitai. Bola nang le nang naki eng bola hitia hi hinkho naman ham atin ahile, Kang Hwa jong akiphat lam toh chun ahile thipchet in aum tai. Yuri ana tohna hin, ana kingaito to ahile principal nu aga chen, lunch ding nagon tup tam atin, Yuri in jong henge, So Woo hung tam. Hung lhun phat hita a, kamudoh hih beh e atin, principal nun tuni hung ponte atin ahile, Yuri in, ipi ti ham adammo ham atin, principal nun ahipoi, anu toh tunia hi in a um lhon ding ahi atin, achedoh peipei tan ahile, Yuri hi alungthim anop pon, Min Jung call ding atile la acall ngam jep kit poi. Kang Hwa ache phei le OT mai aphah hin ama jong ading den in, Yuri in, bola thil jouse apha nai tia nasei ham ti ageldoh in, chule Min Jung in jong nang ding kigel in ti ho asei ho chu abon in ageldoh soh kei in ahile, ama jong hin hitia ka um um hi dih ponte ti hi akigeldoh tai. Chuphat in ama jong gangtah in office sunga chun agalut in, Doctor Jang in api operation timing ding ho chu a paper agalan, office a pat chun gangtah in achedoh tai. Doctor Jang jong hi Kang Hwa ding hin alunggim kei jin, ibola operation hi abol nom lou mong mong ahidem. Trauma aneina muna chu gache ding, chea kona chu ama le ama hung kigeldoh ngai chu me atin, doctor pa hin, chulai muna ache ding tahtah chu kichatna anei ahi atin, chupet hin Kang Hwa hi agalut in, surgery kabol ding ahitai agatin ahile, Doctor Jang in kabol lou ding ahi nati hel ham, ibola nalung nahin khel ham atin, Kang Hwa in hitia hi kahin hin thei ahitapon, operation bol chu kahung vet ding ahi atin, doctor pa hin nakichatna muna chu expose ol ol a nakibol angai je atin ahile, Kang Hwa in jong henge atin achedoh tan. Doctor Jang jong hi akipah kei je. Yuri hin la phat anei tam tapon, So Woo hi la amu behseh tapon, gache a Min Jung koma ngaidam kathum ding ham ti chan hi agel tan. Bus station a anu amu phat in ama jong alhei jal in, hoiya nache ding ham atin ahile, anu in hospital a atin, Yuri in achutile nanung hin jui inge ati tan, anu in jong henge tin akipah kei je. Amani jong bus a hin atou lhon tan, lampi kanna mun khat aphah phat u hin, anu hi ati aja in ahile, Yuri in ahethem in akhut chu atuh chah kheh in, lampi kanna hon namu phat le, nati hitia hi ja ji ham atin, anu hin, kaphat hitam kati le kana phat lou dan ahin, imacha geldoh talou ding kati vang hin, katahsa hin ana het jing a, ana geldoh jing dan ahi. Mihem khat akihi jeh a hi kimoh haimil theilou dan ahi ati tai. Gyun Sang hi office a changa aum ngam lou jeh hin, mi ho lah hin agatouvin ahile, nurse teni hin agamudoh lhon, akou lhon in ahile, ama jong chu akinin. Nurse nu hin, no office a umlou a lai ipi nabol ham atin ahile, Gyun Sang in laiya mi tam hila atin, khat teni jong chun ipi asei hidiu tin alungdong kei lhon in, Gyun Sang jong chu gangchal in ahung dingdoh in, nikhat in nei kithopin atin, kakithopi ding hei, kakithopi lou ding ham atin ahile, nurse nu hin, hahsa behseh ahilou ahile kithopi in lang, nasei dan chu mithi khat touvin asei toh akilou ve atin ahile, Gyun Sang in henge, athisa khat in asei ahi atin, nurse nu jong chu alungdong kei jin. Gyun Sang jong chu akiphalam in ima ahipoi atin, nurse nu hin, Doctor Jang surgery bolna a, Doctor Kang Hwa gajao ding ahi ti aseipeh phat chun, ama jong agadal jel tan ahile, Kang Hwa jong ana kigodoh tan, Gyun Sang in, naphat ding hinam, kei gel dan in vang na ready naipoi, ijemti a boina nato ahile, deep breath phatah in la in lang, nakhohse cheh cheh ahile, amun a konin hung jamdoh tan atin, Kang Hwa in jong adonbut pon thipchet in OT langa chun ache tai. Doctor Jang ho toh OT lang hi ajon tauvin, doctor dang ho jong hin Kang Hwa hi ave uvin atijatpi lheh jeng uve. Doctor Jang in kot chu ahong in, adang ho sese alut tauvin, ama hi chomkhat amai a chun ading den in, chomkhat jouvin kot chu ahong in OT room a chun alut tai. Yuri le anu jong hospital alhung lhon tan, Yuri in anu koma, ibola Kang Hwa nakivetsah talou ham, midang jouse sanga nanatna hi aman ahet chu me atin ahile, anu hin, Ka natna hi imacha a serious a um pon. Phatseh a ama ka kimupi a, apohnatna agel doh doh ipi phachom ham. Chijeh a chu kimupi da leng, phajon te kati a ka kivetsah lou ahi atin, nurse nu in aphat ahitai tin ahin kou lut tan ahile, anu jong chu doctor pa room a chun alut tai. Nurse ni ahung phei lhon in, Kang Hwa surgery room a alut thu chu asei lhon tan, atija kei lhon in ahile, Yuri hin akihouna lhon chu angai jin, ajah phat hin aman jong aboi ding ahet jeh chun gangchal in adal jel tai. Kang Hwa ahung potdoh phat hin Doctor Jang in hoilai a che hitam, gangtah in gahol doh uvin atin doctor ho chu asol uvin ama jong alunggim kei je. Kang Hwa hi step langa hin hai thei louvin aum in, ama hi surgery alut popo le hitia hi anatna hi hung pung ji ahi. Yuri in achena ji ahet jeh chun aga che in ahile, Kang Hwa hi hai thei louvin ana lal kei jin ahile, Yuri jong aga che in, nahai dan chu nomtah in hai jin atin aga lhamon tan ahile, Kang Hwa jong chu alungdong kei je. Masanga Yuri thi jou a hi khatvei surgery aga bol in ahile, damlou pa kijam amu mu chun ama jong hi anatna hin ahin pha tan, hai thei louvin OT room a pat chun ahung lhei doh jel in, step langa chun aga che tan, Yuri in amu phat hin anung adal jel in, thama lhep ding ati vang hin ama hin atham kha thei pon, Kang Hwa hi ana gim kei jin, Yuri in ima bol thei lou vang chun akoma ana umpi pi e. Che achena mun ahet jeh a chu anung aga jui jin, nomtah in hai jin atin, Kang Hwa in, ibola hitia nei bol ham, ibola kachanga nei dalhah ham atin, ama jong hi akiphin tan. Mo lhaset jeng in Yuri chunga chun akingai jin, ama jong achuti ka jeng tan, nahin ding dol tah ahi chu me atin ahile, Yuri in, nei ngaidam in atin, ama jong akap in, Kang Hwa hin Yuri hi alungset mong mong ahi jeh hin angai lheh jeng in, Yuri in nang le nang themmo kichan tahih in atin, tichun amani jong akikadan jeng lhon tai. Yuri in Min Jung nei ngaidam in tia message athot chu Min Jung in ave in, ahivangin a reply tapoi. Athum uva dinga bracelet achoh chu aladoh in, chujouvin aman jong ape nom tapon, a drawer sunga chun akoi tup tai. Doctor Jang in Kang Hwa hi mun khat a akimupi in, minute 10 sung asunga na um jong chu apha khop seh ne tin apahchan. Hoiya nache mong mong a, min nahol a, koiman namu jou lou atin. Kang Hwa in kachena ngai muna kache ahi atin ahile, Doctor Jang in, ipi lung nagel a kijen ding nahung nop ham atin. Kang Hwa in, Yuri in nei lha jeng in, nei soldoh tan atin, kagel a hile aphat jong ahitai atin ahile, Doctor Jang in ipi nasei ham tin alungdong kei jin. Kang Hwa in la Yuri ahung thah hin kit e ti chu aseipeh thei pon. Doctor Jang in, memory ahoi hoi melchih in lang lhasetna ho chu heimil tan atin, Kang Hwa in, memory hoi hoi melchih ding hi ahile, kei chulai dinmun a hin ding pong kati. Yuri hi kalungset in kangai behseh jeng in, ahivangin khatvei cha jong kamang a jong ahung kilang hih beh e atin. Doctor Jang in jong apohnat peh lheh jeng e. Yun Sang in ajinu koma, Kang Hwa surgery room a pat a alhaidoh thu chu asei jin, kagadal jel ahile, Yuri ana um e atin ahile, Hyun Jung in, kum 5 sung ana umpi jeh a aumna ahet ahi atin, Yun Sang in, Kang Hwa thohgimna jouse amu soh kei jin, ama jeh a hichan athoh jouse jong ahe soh kei jin. Aka pumpum in ngaidam athum in vet ngamsan ahipoi atin ahile Hyun Jung in, ibola ama in ngaidam athum ham, avangse pen ama hi chu me atin nopmo asah ding ahet jeh chun Yuri chu alim kilahna ho chu athot in ahile Yuri in ave in chuchun ahung nuidoh nana e. Hyun Jung in ajipa koma Yuri hi ahing nom in hinna ding lungthim anei ahile ahina pha hilou ham atin ahile Gyun Sang hin aning akah ahet lou jeh chun ipi naseina ham tin alungdong kei jin. Hyun Jung in jong a-im thei tapon, Yuri hi thi kit ding ahitan, avela thi kit ding ahitai atin ahile Gyun Sang in mi hing geh go a ipi naseina ham tin alungdong kei jin, hiche asei pen hin Kang Hwa agalut chan in ahile ajadoh tan. Ibola Yuri hi thi ding, ibola avela thah thi kit ding thu nasei ham atin, ama jong akisen jeng tai. Yuri jong saman nu koma agachen, kahing nom kit tai. Kei mona la imacha aumpon, ipi kabol khel um lom lom ham. Ima jouse hi kei mo jong ahi deh poi. Kei jong kahin nom nalai jin, kachanu, ka insung mite toh phat sot tah hi kaumkhom nom nalai ji atin ahile saman nun jong sei ding ahepon alungdong kei tai. Tunia episode 14 isei u hichan hin ana chai tau hite.